сунатӑп, хаклӑ куракансем, эфирта тӗплӗ калаҫу, студире Татьяна Раевская. Маттур ҫамрӑксене тупса палӑртас тата вӗсене малла ӗҫлеме хавхалантарас тӗллевпе республикӑра тӗрлӗ конкурссем ирттереҫҫӗ. Акӑ республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки те кулленех ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурс ирттерет. Ун йӗрки пирки паян библиотекӑн таврапӗлӳ уйрӑмӗн пуҫлӑхӗпе Эвелина Малеевӑпа калаҫатпӑр. Сывлӑх сунатӑп, Эвелина. Сывлӑх сунатӑп сире те, Татьяна. Ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурс кӑҫал миҫемӗш хут иртет? Ӑна мӗнле йӗркепе ирттеретӗр? Хутшӑнас текенсен мӗн пӗлмелле тата заявкӑсене вӗсем хӑҫанччен тӑратма пултараҫҫӗ? Ҫапла, тавтапуҫ ыйтушӑн ман тата маларах ҫакна каласа хӑварас килет. Конкурсӑн йӗрки пирки каличчен историне кӑштах каласа хӑварас килет. Ҫак конкурса эпир 2002 ҫултан пуҫласа ирттеретпӗр. Ӑна пирӗн библиотека кӑна мар, Чӑваш Республикинчи профессиллӗ союзсен, профессиллӗ писательсен союзӗ тата Чӑваш Республикинчи писательсен союзӗсемпе пӗрле ирттеретпӗр эпир ӑна. Унсӑр пуҫне пире Тантӑш ҫамрӑксен хаҫачӗн редакцийӗ пулӑшса тӑрать, Саман, Тӑван Атӑл лик журналсен редакцийӗсемпе пӗрле ирттеретпӗр. Ман ҫакна каласа хӑварас килет. 2004 ҫултан пуҫласа вара эпир ҫак конкурса виҫӗ ҫулта пӗрре ирттерме палӑртнӑ. Пӗр ҫулӗнче пуҫлатпӑр, иккӗмӗш ҫулӗнче вӗҫлетпӗр, виҫҫӗмӗш ҫулӗнче вара ҫак конкурса тӑратнӑ лайӑх ӗҫсене пуҫтарса илсе эпир ҫамрӑк ҫыравҫӑсен лайӑх хайлавӗсен пуххине кӑларатпӑр. Тата унсӑр пуҫне каласа хӑварас килет, пирӗн ҫак ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр конкурс. Чӑваш культурин 2010-мӗшӗнче пуҫласа 2020-мӗш таран программине кӗнӗ. Ку та питӗ сумлӑ япала тесе каласа хӑварас килет. Ҫавӑнпа эпир ҫӳлти шайра ирттерме тӑрӑшатпӑр кашнинчех ҫак конкурса. Ҫак конкурса хутшӑнма пирӗн ҫамрӑк ҫыравҫӑсем 15 ҫултан пуҫласа 30 ҫула ҫитиччен хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене тӗрлӗ жанрсемпе тӑратма пултараҫҫӗ. Проза, поэзи, драматурги жанрӗсемпе. Икӗ чӗлхепе те тӑратма пултараҫҫӗ. Эпир ӗҫсене чӑвашла та, вырӑсла та йышӑнатпӑр сӑмахран. Паллах, ӗҫӗсене уйрӑм хаклатпӑр кашни жанрпа, кашни чӗлхепе. Жюри членӗнче пирӗн питӗ сумлӑ чӑваш паллӑ ҫыравҫисем. Сӑмахран, Марина Карягина, Денис Гордеев, Раиса Сарби, Дмитрий Суслин. Кашни ҫулах вӗсем ӗҫӗсене хаклаҫҫӗ. Лайӑхӗсене пуҫтарса илсе ҫӗнтерӳҫӗсене тупса палӑртатпӑр эпир. Хутшӑнас теекен ҫамрӑксен ҫакна пӗлмелле. Вӗсен ӗҫ калӑпӑшӗ 20 страницӑран кая пулмалла мар, ытла та пулмалла мар. Тата вӗсем ӗҫӗсемсӗр пуҫне хӑйсен сӑнӳкерчӗкне тӑратмалла, улттӑпа саккӑр форматлӑ сӑнӳкерчӗкне тата кӗске автобиографине ҫырса кӑтартмалла. Мӗншӗн ҫаксене ыйтатпӑр, эпӗ каларӑм ӗнтӗ, ҫак ҫӗнӗ ятсен конкурса хутшӑнакан ҫамрӑксен ӗҫӗсене суйласа илсе эпир вӗсен пуххине кӑларатпӑр тесе. Ҫав кӗнеке пуххинче пирӗн вӗсен ӗҫӗсемсӗр пуҫне эпир вӗсен кӗске автобиографине кӗртетпӗр тата илемлӗ сӑн ӳкерчӗкне кӗртетпӗр. Ҫавӑнпа вулакан хайлавӗпе кӑна мар, ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе те кӑштах паллаштӑр тесе вӗсене сӑнран пӗлтӗр тесе эпир ҫавӑн пек йӗркепе йӗркелетпӗр вӑл пуххине. Кӑҫал, сӑмахран, хутшӑнас теекен ҫыравҫӑсем пирӗн апрель уйӑхӗнче, ака уйӑхӗнче эпир пуҫларӑмӑр ҫак конкурса. Хӑйсен ӗҫӗсене вӗсем ноябрӗн вӑтӑрмӗшчен тӑратма пултараҫҫӗ. Декабрь уйӑхӗнче вара пирӗн жюри членӗсем ӗҫӗсене пӑхса тухса декабрь вӗҫӗ валли, ҫулталӑк вӗҫӗ валли пӗтӗмлетӳ тӑваҫҫӗ, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртаҫҫӗ. Ман тата ҫакна каласа хӑварас килет. Нумай пулмасть ҫакӑн пек ятпах, ҫӗнӗ ятсем уҫатпӑр ятпа конкурс вӗҫленчӗ. Вӑл конкурса чӑваш чӗлхипе литератури учителӗсен ассоциацийӗ, Чӑваш наци конгресӗ тата культура министерстви йӗркелерӗ. Унта ҫак конкурсра Ҫак конкурсӑн условийӗсем, паллах, кӑштах урӑхларахчӗ, анчах та ятӗнчен те ман шутпа питӗ нумай килет. Ҫавӑнпа ҫамрӑксен патне эпӗ ҫакӑн пек ҫамрӑксене эпӗ асӑрхаттарасшӑн. Вӗсем ҫав нумай пулмасть иртсе кайнӑ конкурспа ан арпаштарччӑр тесе. Пирӗн конкурс, паллах, урӑхла иртет вӑл. Шел пулин те, эпӗ учительсен ассоциацийӗпе те калаҫрӑм, наци конгресӗпе те тухса калаҫрӑм. Пирӗн ята пирӗн ята. Тата ан илӗр-ха тесе. Мӗншӗн тесессӗн пире республика шайӗнче кӑна мар, уже республика тулашӗнче те ҫак конкурс ячӗпе нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та питӗ ҫак ята хамӑрӑнне хамӑра валли кӑна хӑварас килетчӗ. Ҫавӑнпа анчах та вӗсем конкурсне пуҫланӑ, ятне улӑштараймастпӑр терӗҫ. Шел пулин те, ҫакӑн пек ятпах ирттерсе ячӗҫ. Ҫавӑнпа ҫамрӑксене каласшӑн, ан пӑтранӑр, пирӗн условин конкурсӗсене пирӗн библиотека сайчӗ ҫинче веҫех вуласа пӗлме пултаратӑр. Чи лайӑх ӗҫсемпе ӑҫта паллашма май килӗ-ха? Чи лайӑх ӗҫсем пирӗн кашнинчех ҫамрӑксен хаҫачӗ, Тантӑш хаҫатра тата унсӑр пуҫне Самант, Тӑван Атӑл, Лик журналсенче пичетленеҫҫӗ. Ман тата ҫакна каласа хӑварас килет. Кашни конкурса ирттернӗ хыҫҫӑн эпир чи лайӑх ӗҫӗсене пуҫтарса илсе сборник кӑларатпӑр. Пуху пулать вӑл ҫапла-и чӑвашла. Ҫав ҫамрӑк ҫыравҫӑсен лайӑх ӗҫӗсен пуххине кӑларатпӑр. Вӑл пирӗн планланӑ тӑрӑх кӑҫал вӗҫлесессӗн 2015 ҫулта 2016 ҫулта тухмалла вӑл пуху. Унпа паллашма, ҫав кӗнекере паллашма пулать вӑл ӗҫсемпе. Ҫак асӑннӑ конкурсра вара мӗнле ӗҫсем ытларах курас килет? Ӑша хывма пултаракан ӗҫсем, ҫыннӑн чунне тивме пултаракан ӗҫсем курас килет. Юлашки вӑхӑтра чӑвашла ҫыракан ҫамрӑксем сахалланни сисӗнет. Сирӗн библиотека ҫав ҫамрӑксене хавхалантарас тӗллевпе, вӗрентес тӗллевпе мастер-классем, тӗлпулусем ирттерме палӑртать-и? Палӑртма эпир палӑртнӑ. Эпир, сӑмахран, конкурса 2002 ҫулта пуҫланӑ пулсассӑн, Удаласа калас килмест, 2003, 2004 ҫулсенче эпир мастер-классем ирттерме палӑртнӑччӗ хамӑр библиотекӑра. Вӑл ӗҫе эпир пуҫларӑмӑр. Вӑл мастер-классене пирӗн халӑх ҫыравҫи, чӑваш халӑх ҫыравҫи Юрий Семенович Сементер ертсе пыратчӗ. Чӑнах та ун чухне пирӗн районсенчен те килетчӗҫ ҫамрӑк ҫыравҫӑсем. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вӑл ҫыравҫӑсем пирӗн ҫамрӑккисем сахалланса пычӗҫ. Ҫавӑнпа та кайран Юрий Семенович вара усси пулмӗ пуль тесе ҫамрӑксем килме пӑрахнипе вӑл мастер-классене эпир йӗркелеме пӑрахрӑмӑр. Халь, сӑмахран, пиллӗкмӗш конкурса ирттерсе янӑ хыҫҫӑн эпир 2014 ҫулта пуҫласа каллех ҫав мастер-классене йӗркелеме шухӑш ҫав мастер-классене йӗркелеме пирӗн тӗллевӗ пулчӗ темелле пуль, шухӑш ҫавӑн пекрех пирӗн пулчӗ. Вара эпир 2014 ҫултан пуҫласа хамӑр библиотекӑра ҫамрӑк ҫыравҫӑсем валли литература студине йӗркелес терӗмӗр. Литература студине пирӗн чӑваш халӑх ҫыравҫи Денис Викторович Гордеев ертсе пыма килӗшрӗ. Пуҫлама эпир пуҫласа ятӑмӑр, анчах та уйрӑмах эпир чӑвашла ҫыракан ҫыравҫӑсене хавхалантарас тесе пуҫларӑмӑр ӑна. Шӑнкӑравласа районтисене те шӑнкӑравларӑмӑр, хуларисене те шӑнкӑравларӑмӑр ҫамрӑксене. Анчах та килекен тӑвакан сахалрах пулчӗ пирӗн. Ҫавӑнпа та паян кун та пуҫтаратпӑр вӗсене. Но шел пулин те, питӗ сахал ҫамрӑксем килеҫҫӗ. Нумайӑшӗ ӗҫлетпӗр теҫҫӗ, вӗренетпӗр теҫҫӗ, вӗсене те ӑнланма пулать-ха ӗнтӗ вӑл ӗҫ вӑхӑтӗнче пуҫтаратпӑр мӗншӗн тесессӗн. Эпир те вӗсене вӑл вӑхӑтра ӗҫлетпӗр. Вӑхӑтӗ меллӗрех мар пуль тесе шутлатӑп. Анчах та пуррине пур вӗсем сахал килеҫҫӗ. Ну, хавхалантарма тӑрӑшатпӑр эпир вӗсене. А ҫав ҫыракансен йышне ӳстерес тесен мӗн тумалла? Тен, шкул ӗҫлесе ҫитереймест вӗсемпе? Ман шутпа шкултанах ӗҫлеме тытӑнмалла пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн нумайӑшӗ шкул вӑхӑтӗнче ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Ҫапла вӗт 13, 14, 15 ҫулхисем ҫырма пуҫлаҫҫӗ. Ҫав тапхӑрта ачасене малалла хавхаланса, малалла ҫул-йӗр кӗртсе ҫул-йӗр кӑтартса пымалла пек туйӑнать ман шутпа. Ҫавӑнпа ман шутпа чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсен уйрӑмах шкулта ӗҫлеме тытӑнмалла пек туйӑнать. Кайран вара институтсенче, университетсенче вӗсене йӗркелесе ҫул кӑтартса пымалла пек туйӑнать. Вара шкулта, шкулпа, институтпа, университетсемпе библиотекӑсен те пӗрле кар тӑрса ӗҫлемелле пек туйӑнать ман шутпа. Ахальтен каламаҫҫӗ вӗт пӗрлӗхре вӑй тесе. Ҫапла-и пӗрле, пӗрле ҫыпӑҫӑнса, пӗрле вӗсене хавхалантарса ӗҫлесе пымалла пек туйӑнать вӗсемпе. Тавтапуҫ, Евелина, пирӗн патне вӑхӑт тупса килнӗшӗн. Тавах, сире чӗннӗшӗн яланах хапӑл туса килме хатӗр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, хаклӑ куракансем. Пирӗнпе паян эфирта республикӑри ачасемпе ҫамрӑксен библиотекин таврапӗлӳ уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Эвелина Малеева пулчӗ. Тепре тӗл пулччен.